Baik, sini joto kok cuma thumai rong na sing tini 12 July 2025 sal mayo sini manai Sanjana je cancer patient bini nogo sing phaiye tini je Lukurok ni hamsak ma bai sini Thansa rising youth ni online ni bisingti je Chuba jak prai 40,000 ni slai pano kubang phaika o suba suno tini manai Sanjana no yaphar ka aboni pore sing kami thangai tongo prai 2 din engkha sing thalaimani offline je thumani rangrongno sing next day phai phainai te sing town agoli hai khwai hai te kwangma je district koto town amti hai ro thumnai jodi no singna norok nugi tong hangkai lasia kare kiria kare singno nugi tong hangkai singno suba phaidi sini manai Sanjana no kaham langmai laine bini sakno kaham ke hamri tu laine sini Thansa rising youth members of belai kino bongno bo hambai mario te je subai tongnai sini tiprasa bongno belai no hambai ri ma tongo sing tini pohor deborma Brazil deborma te salkamok ni azugo je online rang haimani prai 40,000 amono sing tini sini manai Sanjana ni bini nukhongni borokno yaphar phaika sini ksam 12 Arsigat constituency ni bono belai no hambai sini sar suhel no sini manai Sanjana no subama bagui sini Thansa rising youth ni Fasingtui te sini MDC borang nang sar prosmit de bomano bo belai hambai sini thuti subama bagui te je subai tongne jot no belai hambai saimang ka je sini manai Sanjana ni bini manai khoroksa class nanya pori tongnai bo boy rok paini angi tong hinai bono bo sing kokri kalangkha je biskang ni salo sing bono boy pairi haine hine te jodiwo no norok sing bai kurungui sini logiwo rangsuba su khlai thaniwo sing bai phaina ni angke sing bai kurungdi 9366126547 aro WhatsApp khlaidi sini Thansa rising youth ni Instagram page so yake WhatsApp page sing bai contact khlai pal khai Thansa khlai suba laine hambai ani sini mungkai ani mung pohor deborma ang Thansa rising youth ni founder te ani bodol ni mungkai Thansa rising youth te tini ojo phaijak sini Thansa rising youth ni secretary Brazil deborma cashier baithang deborma khwai district ni Sip deborma te Sipaijola district ni Bibiana deborma te kwbangma sini members of phaijak